Чалғыс ползын прайларыңа. Піс ам итчебіс пу родтың, Кызласов родтың фамилиязының. Ноға, чтобы прай удур тӧдір пілерге постарын. Прай мин хоостап салғам алғыс род Кызласовтарның. Мына уже кӧрінче. Пу уже как историядаң сығара чоохтап пирем. Пу пістің ам адалча Кызласов роды. Но ол пастаан пу сӧӧктең, тағ арғазынаң. А то пасхаларының тоже фамилиялары кӧп, орыстарда пар. Но оларның сӧӧктері чох. А пістің сӧӧк пар, который хайығ ырыда парча. Пу курганнар, мындағы курган, уже анартын сӧӧк парча, харғаның сӧӧгі. Но мында мин чоохтапчам, пу хайда олар чуртааннар, пу кузнец или кузнец, аның полған піди кузни, тоғынған чирі. И, а піди ады искем Туюн полтыр. Чуртаптырлар олар пу Кемеровская ам область, Шорияда. Анда мыра суғ пар, ол приток анда, приток Малая Суета, анда улуғ хара тағ пар. Вот улуғ хара тағның алтында, анда хыринда аал полған, харғалар аалы полған. Вот анда чуртааннар пу кузнец. Ол кузнец полған ниме, оларды идӧк адааннар. Кузнецкая харға. Оларды адааннар анда чуртап. Олар кузнецтер полғаннар. Аның соонаң олар, кузнец пу, 1650 чылларда анартын уже кӧс сыххан полған ол. Но аны сразу сыхпаан ол, но андар-пеер чӧрҷең ол. Но пеер киле тӱскенде, ол харға роды чарыл парысхан, пеер килчеткенде. Пісі тағ арғазынға адалысхан, пісілері адалысханнар суғ арға. Анаң апчахтарға сурапчам, ноға иди пол парған, иди чара парысхан. Олар чара парысханнар, пісі, піреелері тағҷа парысханнар, пеер кӧзіп. Піреелері суғҷа парғаннар. Анаң андар иди чарыл парғаннар, тағ и суғ арғазынға. Иди историяны кӧргенде, сағайларның тоже ікі дее полған. Ӱс сағайы полған, и пу алтында тоже сағай роды. Олар тоже идӧк ікі чара киліп, анаң сағай роды. Первая половина полған, сағай половина, вторая. Тӧӧй полғаннар олар. Найлы илееде чон полған. Пу сағай родының и харға родының кізілері. Но анда чуртааннар ещё пасха сӧӧктер, илееде сӧӧктер, пеер кӧслееннер.